Ойлыбиек, ақша қағазыны көрінбесі көзге достық Неге байлығысын, арнамысын құжданнан Аға үнілеп, байлықты деп Дұшпанға айланып қатын сұқты қойған Айрымлары ата анасынан үстін көрген Жылап келіп үндеме кетер бұл дүнияғын сын баласы Кім болмасын бір күн тәрк етер Бұл біз көрік арзан дүниясын Жылап келіп үндемей кетер Бұл дүнияға ұнсан баласы Кім болмасын бір күн тәрк етер Бұл біз көрік арзан дүниясын Дүниядан саулар болады қар түрлі Барына қанаға таппа етпейді шүкірлік Көздерін байлайды шайтаны қылықлары Ақыры адасып білмейді не қыларын Шартлықтан келеді Бұл өмір неге сынайды біздерді Бұл өмір сынайды, қинайды біздерді Неге тәртір сынақлары, тоқтылмайды Майды емес өткінші әлем, өткінші дұр сенің қуанышыңға